ta contento di ta awe akinan. Mi ta kere ta un momento hopi importante. E ta un trayecto cu a tuma su tempo, un trayecto cu nos a haci di un forma hopi, hopi, manera ta bisa, zorgvuldig. Nos a tuma su tempo y nos a percura e ora pa nos por a selecciona e miho candidatonan pa awe nos por tin un bestuur di un organo cu ta bay ta hopi importante pa competencia husto na Aruba, un organo cu den futuro pueblo lo bay ripara kico e balor agrega ta di Aruba Fair Trade Authority y e ta cuminsa na percura pa tin hendenan cualifica, hendenan cu ta cu tin e bagage y cu tin e conocimiento pa por guia un organisacion asina akinan. Mi ta sumamente agradecido di por ta para akinan como e candidato cu e comision di seleccion a propone na Minister y na Conseho di Minister. Mi nomber ta Roly Sintjago, mi a studia Economia Social na Universidad di Amsterdam. M'a bin Aruba bek na aña 1977 y a traha na asuntonan economico, caminda mi a funciona como hefe suplente y despues di shete aña den gobierno, Mi a bai den sektor privá, kaminda mi a bira direktor di un kompania multinashonal karibense i despues di esei mi a lanta un kompania di konsultorio di mi mes i na aña diesnuebe 98 pa 2000 mi tabata direktor di finansas di Aruba i despues mi a bolbe bai bek den mi konsultorio privá. Awe mi ta pará akinan komo e persona ku a wòrdu selekshoná i nombrá mientrastanto komo Presidente di e direktiva di Aruba Fair Trade Authority. Ku e nombramentu aki di e direktiva di Aruba Fair Trade Authority, e implementashon di e outoridat aki a drenta su ultimo fase, kaminda por finalisá tur preparashon ku a ser hasí pa inkorporá Aruba Fair Trade Authority. Den e último fase aki, mayormente asuntonan práktiko tin ku keda reglá. Ta intenshon pa trata pa na fin di e aña aki, fin di 2023, Aruba Fair Trade Authority ta kompletamente operashonal.